Hello friends and welcome to the class of mathematics. In our previous video we just learned the concept of parallel lines and the transversal. The angles formed by parallel lines and the transversal. The angles we just discussed the corresponding angle, alternate angle, interior angle and exterior alternate angle. आपण कालच्या व्हिडिओमध्ये समांतर रेषा आणि छेदिका यांनी तयार होणारे जे कोन आहेत ते कोन आपण पाहिले. ते कोन आहेत संगत कोन, व्युत्क्रम कोन आणि आंतरकोन. आता आपल्याला या जर रेषा समांतर असतील तर त्या तिन्ही कोणामध्ये काही एक स्पेशल प्रॉपर्टी तयार होते, ती आपल्याला त्याचा तो गुणधर्म म्हणतो आपण. तर आपल्याला आता पाहायचं आहे समांतर रेषा व छेदिका यांनी तयार होणाऱ्या कोणाचे गुणधर्म. सो इन दिस व्हिडिओ वी जस्ट डिस्कस्ड अबाउट दी प्रॉपर्टीज ऑफ अँगल फॉर्म बाय अ पॅरलल लाईन अँड अ ट्रान्सव्हर्सल. ओके, so the parallel line, this is very important part. When the lines are parallel, then that property is developed. So if the lines are not parallel, then we just discussed the property is not developed. Okay, now here is very important part. Line L and M is given and line P is a transversal. So line L is parallel to line M. म्हणजे ही जे रेषा आहे त्या दोन रेषा समांतर पाहिजेत आपल्याला. रेषा L आणि रेषा M या समांतर आहेत, दे आर पॅरलल टू इच अदर and P is a transversal. Okay, so in last video we just discussed the angles formed by the lines, parallel lines or any lines, any two lines and a transversal. Okay, so first property is regarding the corresponding angle. So corresponding angle आपल्याला संगत कोनाची प्रॉपर्टी पाहिजे when the lines are parallel. This is very important part, when the lines are parallel to each other. Okay, so corresponding angle, so which corresponding angle formed by this? So angle B and angle F, they are corresponding angle. So what is the property when the lines are parallel to each other? When lines are parallel to each other, corresponding angles are congruent to each other. Okay, this is very important. दोन रेषा जेव्हा समांतर असतात तेव्हा संगत कोन हे एकरूप असतात. लक्षात घ्या, लाईन समांतर, संगत कोन एकरूप. when the lines are parallel, the corresponding angles are congruent to each other. So I must write here angle B congruent to angle F. This is first pair. What is second pair? Angle A and angle E. So angle A congruent to angle E. What is second pair? Below the line, angle D congruent to angle G. Angle D congruent to angle G. And the last pair, angle C, look here, angle C congruent to angle H. Angle C congruent to angle H. बरोबर आहे. जेव्हा रेषा समांतर असतात तेव्हा संगत कोणाच्या जोड्या या कशा असणार आहेत? एकरूप असणार आहेत. सो सेकंड अँगल पेअर इज अल्टरनेट अँगल. व्युत्क्रम कोण आपल्याला पाहिजे? व्हेन द लाईन्स आर पॅरलल, the angle formed or the alternate angle formed are always congruent to each other. Okay, it is same as the corresponding angles. So when the lines are parallel, the alternate angles are congruent to each other. म्हणजे जेव्हा दोन रेषा समांतर असतात तेव्हा तयार होणाऱ्या व्युत्क्रम कोनाच्या जोड्या या नेहमी एकरूप असतात. आता so you just we know the angle formed in the formation of Z. Okay, so this is a Z. So angle C and angle F, they are the alternate angle, and alternate angles are always congruent when the lines are parallel. So I just write angle C congruent to angle F, and second pair is, so this is Z form. Look here, so this is form. I just darken the figure. So angle D and angle E. So angle D is congruent to angle E. Okay, so C and F and D and E. When the lines are parallel, alternate angles are congruent to each other. So exterior alternate angle, they are also congruent to each other. So exterior angle A and G and B and H. So alternate angle are congruent to each other. Exterior alternate angles are congruent to each other when the lines are parallel. म्हणजे व्युत्क्रम कोन हे एकरूप असतात जेव्हा रेषा समांतर असतात. म्हणजे समांतर रेषा जेव्हा असतात तेव्हा तयार होणारे व्युत्क्रम कोन आणि बाह्य व्युत्क्रम कोन हे दोन्हीही एकरूप असतात. सो नेक्स्ट पेअर इज अ इंटिरियर अँगल्स. द अँगल्स फॉर्म in between that two lines. So
अँगल डी अँड अँगल एफ दे आर द इंटेरियर अँगल. म्हणजे दोन रेषेच्या मधले जे अँगल्स असतात त्याला आपण आंतरकोन म्हणतो. आणि आपला गुणधर्म असा आहे, when the lines are parallel to each other, the interior angles are supplementary. What is the meaning of supplementary? Supplementary means addition of two angle is 180 degree. That is called supplementary. आपण त्याला पूरक कोण म्हणतो. पूरक कोण कोणाला म्हणायचं? ज्या दोन कोणाची बेरीज 180 अंश असते. ओके, सो इंटेरियर अँगल, आय जस्ट राईट द पेअर ऑफ इंटेरियर अँगल. सो अँगल डी आणि अँगल एफ, दोन रेषेच्या मधले अँगल्स. सो अँगल डी plus angle F is equal to 180 degree, and angle C and angle E, angle C plus angle E is equal to 180 degree. So this is very important part. When the lines are parallel, the interior angle form is supplementary of each other, means their addition is 180 degree. म्हणजे जेव्हा रेषा समांतर असतात तयार होणारे आंतरकोन हे नेहमी पूरक असतात. पूरक म्हणजे ज्या दोन कोणांच्या मापाची बेरीज 180 अंश असते. सो वी जस्ट सॉल्व द प्रॉब्लेम रिगार्डिंग दी अल्टरनेट अँगल, करस्पॉन्डिंग अँगल, इंटेरियर अँगल्स. आपण आता काही गणित सोडूया. आता जी आपण प्रॉपर्टी पाहिली त्या प्रॉपर्टीवर आधारित. ओके, सो फिगर इज गिवन, लाईन एम इज पॅरलल टू लाईन एयर. वी जस्ट फाइंड द व्हॅल्यू ऑफ एक्स. म्हणजे एम आणि एन समांतर दिल्यात, एक्सची किंमत तुम्हाला काढायची आहे. ओके, सो लुक हिअर एक्स अँड 3x. So they are interior angles. अंतरकोन आहेत ते. And we know the property, when the lines are parallel, the interior angles are supplementary of each other. Okay, so what is the meaning of supplementary? So x plus 3x is equal to 180 degree. Why? It is an interior angle. अंतरकोन आहेत. आणि आपण आत्ताच पाहिलंय, रेषा जेव्हा समांतर असतात तेव्हा अंतरकोन हे पूरक असतात. पूरक म्हणजे त्यांची बेरीज किती असायला पाहिजे? 180. So x plus 3x, that is 4x is equal to 180 degree. So 4x, what is the meaning of 4x? 4 multiplied by x. And when we are changing the side, the multiplication goes to division. म्हणजे 4x चा अर्थ होतो 4 गुणिले x. 4 गुणाकारात आहे. आणि जेव्हा आपण गुणाकाराची बाजू बदलू ते भागाकारात जाते. So x is, that is 4 is in multiplication, it goes to division. 180 by 4. So 180 by 4. So 180 ला आपण 4 ने भागूया. So 4 4s are 16, 2, it is 20, 4 5s are 20. So what is the value of x? It is 40 degree. 180 ला जर आपण 4 ने भागितलं तर आपल्याला येणार आहे 45. Okay, so what is value of x? So x is 45. So one angle is 45 and second angle is 3x. So 3 into x. So we just find 3 into 45. So it is 135. Our answer is right. We just add these two. We get 180. 45 plus 135 is 180. So using the property, we just solve as many problem as you can. So next problem is that line A, line B are the parallel to each other. We just find the value of x, y, z. A आणि B समांतर आहेत. आपल्याला x, y आणि z ची किंमत काढायची आहे. So look here. This is line A, line B. They are parallel to each other. So when the lines are parallel, we know the alternate angle congruent, corresponding angle congruent, interior angle supplementary. म्हणजे जेव्हा रेषा समांतर असतात तेव्हा आंतरकोन पूरक असतात. 180 माप दोघांची बेरीज. व्युत्क्रम कोण एकरूप असतात. संगत कोण एकरूप असतात. या सगळ्या प्रॉपर्टी आपल्याला कुठे ना कुठेतरी वापरता येतात. आपण वापरूया. सो हिअर अँड वन मोर थिंग वी आर लर्न इन लास्ट इयर दी सो अँगल दिस वन. सो लुक दिस अँगल A and angle B, they are the linear pair. So angle A and angle B are the linear pair angle, and we know the property of linear pair. The linear pair are supplementary of each other. That means that, so angle A and B are the linear pair. त्याला आपण रेषीय जोडीतील कोण म्हणतो. रेषीय जोडी. आणि अँगल A प्लस अँगल B इज इक्वल टू 180 डिग्री. ही प्रॉपर्टी आपल्याला वापरता येते. रेषीय जोडीतील कोणाच्या मापाची बेरीज 180 असते. That means the addition of linear pair angles are 180. That means they are supplementary of each other. So we are using different properties to solve this problem. Now look here. So angle Z and this 105, they are the linear one. Okay. And we know the what is property of linear angle? They are supplementary of each other. That means that 105 plus Z is equal to 180 degree. Why? They are the linear one. So it is a linear pair.
रेषीय जोडीतील कोण आहेत हे दोन आणि या दोघांची बेरीज 180 असते. नाव 105 इज इन ॲडिशन. वेर आर गोइंग टू चेंज दिस साइड इट गोज टू सबस्ट्रॅक्शन. 105 बेरजेमध्ये आहे, त्याची बाजू बदलली तर तो वजाबाकी होईल. सो अँगल झेड इज इक्वल टू 180 मायनस 105. दॅट मीन्स इट इज 75. So what is here angle Z? 75 degree. Now look here angle X. So 105 and X, they are the corresponding angle, and we know the property when the lines are parallel, corresponding angles are congruent to each other. That means that angle X is equal to 105. What is the reason? So it is a corresponding angle. म्हणजे 105 डिग्री आणि हा x डिग्री हे संगत कोण आहेत, आणि जेव्हा लाईन समांतर असतात संगत कोण कसे असतात, एकरूप असतात. म्हणजे या x ची किंमत किती झाली, 105. सो अगेन वी नो द प्रॉपर्टी हियर, वी अल्टरनेट अँगल. सो हियर इज द अपोजिट अँगल्स. x and y are opposite angles. So opposite angles are always congruent. So what is value of y? It is 105. Or we are finding in another way. So this is 75. So this angle is also corresponding angle. So this is also 75. So this is 75. They are the linear pair. So addition of this y plus z. So we are finding, I just write here. So y plus 75 is equal to 180 degree. So y is equal to 180 minus 75. That is 105. So there are different way to find the angles. So here is 75. This is corresponding angle. It is 75. Linear pair. Addition of this is 180. So 180 minus 75, we get 105. Or this is the opposite angles. And what is the property of opposite angle? Opposite angles are congruent. Next, we just find here is, so this is 105. So here is 105. So second step here is 105. Opposite is 105. So this is also 105. So they are interior. Addition is 180. This is 75. So y is in linear pair. It is 105. सो खूप पद्धतीने आपल्याला ते गणित सोडवता येतात. म्हणून गणित एकदा उत्तर आलं की थांबायचं नाही, आपण वेगवेगळ्या पद्धतीने ते सॉल्व्ह करायचा प्रयत्न करायचा, जेणेकरून आपले लॉजिकल पॉवर वाढते. सो यू आर सॉल्विंग बाय डिफरंट वेज. Don't stop when you get the answer. Just go on solving by another method. Just check the method. Just check the next method to develop your logic. So mathematics means developing the logic. So next part is to draw a parallel line. There are two methods to draw a parallel line. First one is draw a parallel line through a point outside the given line. Means one line is given, the point which is outside the given line, and we are drawing the parallel line from that point. That means this is a line given. So this is any line, you just write your name, I just write line D is there. So point which is outside the given point. So this is the T square, we are using the T square to draw the construction here. So here is one, right? So the point is here, I just draw the point which is outside the given point. Suppose the point is here, so this point is M, and I just draw the line parallel to line D from line point M. So I just put the T square which matches the point. So another T square is there. So I just match this one, just go on. Okay. So this is the way. So this is actually exact angle 90 degrees there. Okay. Now I just sliding the T square to match the point M. So this is point M. And I just draw the line. Okay, so this is line. I just complete with the given. So next is to draw a parallel line to a given line at a given distance. Okay, so line J is given, and there are 2 points A and B. We just draw the parallel line from this given point A and B. So what we just do it? We just draw the perpendicular from point A and point B. So we just draw the perpendicular at point A. So by using the T square, I just coincide the center here with A. So this is my 90 degree. I just have the dot. Second is next my the next here is also 90 degree. So I just draw the line
or the perpendicular to at point A and point B. So this is the perpendicular drawn. So this is the given perpendicular drawn by the protector at line A at the point A and point B. So we can use this method to draw the parallel line to line J. So I just use 2 centimeter distance or whatever it may be given distance. So suppose you are giving the distance 3 centimeter. So this is my 3 centimeter distance is there. I just mark this 3 centimeter to both the lines. So this is the given 3 centimeter distance, and I just draw the line passing to that 2 points. So this is point, this is point. So this is line V. Okay, so line V and line J, they are parallel to each other. So V is parallel to J. That means, so there is one property when the lines are perpendicular and we take a fixed distance to both the perpendicular, that line must be a parallel to the given line. म्हणजे लंबा रेषेवर आपण फिक्स अंतरावर कोणतेही जर दोन बिंदू त्या दोन लंबावर घेतले आणि तिथून जर आपण रेषा काढली तर ती रेषा समांतर असते. So in today's video we just have the properties of parallel lines and the angles formed, that is alternate angles, corresponding angle, interior angles. When the lines are parallel, alternate angles are congruent, corresponding angles are congruent, interior angles are supplementary. म्हणजे दोन समांतर रेषा आणि छेदिकेमुळे तयार होणाऱ्या कोनाचे गुणधर्म आपण आज पाहिले. जर रेषा समांतर असतील तर व्युत्क्रम कोन हे एकरूप असतात, संगत कोण हे एकरूप असतात आणि आंतरकोन हे पूरक असतात. आणि त्याच्यावर आधारित आपण गणित पाहिली आणि दोन समांतर रेषा कशा काढायच्या ते आपण दोन उदाहरणावरून पाहिलं. तुम्हाला या व्हिडिओमध्ये जर काही क्युरीज असेल, काही अडचण असेल तर कमेंट बॉक्समध्ये लिहा आणि हा व्हिडिओ लाईक करा आणि गणिताच्या खूपशा गमती जमतीसाठी DV जोशी चॅनल सबस्क्राईब करा. थँक्यू.